Нохчийн мотт буьйцу. Иштта марафон ю Нохчийн пачхьалкхан Грозный телерадиокомпанин эфирехь тахана дӀайоьдуш. Иза лерина ю нохчийн меттан шарна. Ерриге эфир тахана нохчийн маттахь ю. Муха вовшахтоьхна телемарафон, муьлха программаш кечйина вайн телехьовсархошна марафонан гурашкахь, ма-дарра дуьйцу Хазаев Османа. Ӏуьйранна 9 сахьт даьлча Нохчийн пачхьалкхан Грозный телерадиокомпанехь дӀайолаелира «Нохчийн мотт буьйцу» цӀе йолу марафон. Тахана ерриг эфир нохчийн маттахь ю. Телевизоран экранаш тӀера хьовсархошна гуш берг беккъа программин авторийн болх боцург, иштта операторийн, монтажан режиссерийн, аьзнийн режиссерийн, редакторийн, продюсерийн атта боцу къинхьегам бу. И дерриге а экранан дехьа дуьсу. Нохчийн пачхьалкхан Грозный телерадиокомпанин эфир дийнат, буса хаддаза гойтуш ю. Ткъа таханлерчу марафонан гурашкахь беккъа нохчийн мотт хезар бу вайн телехьовсархошна. Ткъа оха шуна тидаме дуьллур ду, муха хӀун кечам бо телевиденин белхалоша хӀора программа эфире яккхале. Садаева Раиса нохчийн меттан дуккха а программийн автор ю. Уьш ю лехамаш, йоьзуш йоцу Нохчийчоь тептар, иштта цо мультфильмаш нохчийн метте гочъеш, тӀе аз дуьллу. Ша болх бечу хенахь уггар бевзачу журналистийн могӀаре кхаьчна иза. Дуьххьара цхьана меттехь болх база болуш болу кегийрхой бара. Тхуна хьоьхуш, вуно дика хьехархой бара. Цара оцу белхан оьшийла, белхан тӀум, мел долуш долу хӀума камера хьалха муха латта веза, хӀун дийца деза, куьйгаш муха лело деза, корта муха лело беза, массо а хӀума хьоьхуш, вуно чӀогӀа дика ишкола хилла-кх иза. Цигахь кхаа шарахь болх бинчул тӀаьхьа вай бусалба дин хьоьхуш йолу исламский телевидение Путь каналехь болх бира аса. Цигахь динехь йолуш йолу, я ма ю вай журналистика, исламская журналистика олуш. Цигахь и агӀо теллира, рубрикаш дукха яра, бусалба динехь могушалла бохург, кхераг, дахар, кийсакаш, тӀаккха къахӀиттина халонаш ловш болу нах, доьналле болуш болу нах, цхьацца заьӀапе болуш болчу нахах. Цигахь цхьана шарахь, эш шарахь болх бинчул тӀаьхьа, 2010-чу шарахь кху сехьа схьаеана Нохчийн пачхьалкхан телерадиокомпанехь. Аса болх бан 15 шо хан ю. Дуьххьара Грозный канале со сехьа яьлча, аса йина йолу программа нохчийн зудчун денна лерина программа яра, хӀинца санна гуьйре яра иза. Дуьххьарлера суна белла болх бан, иштта царах лаьцна йийр яцарахь аьлла. Кхуза схьайогӀуш хилла яьлла олий, иза тӀум юьйзу белхало хуьлуш яра-кх со. Цундела цхьа стажировка олуш йолу хан соьга кхара яккха а ца яккхийтина, хьаеанчу диннахь балха а эцна. Дала лелочух иман, беркат а деш, болх таханлерчу дийне схьабалийна бу. Мотт ша, нохчийн мотт хӀунда кхаьжна ахь аьлча, со хьайогӀуш дуьйна а нохчийн гӀирс, белхан гӀирс мотт нохчий бара сан. И харжар бахьана хӀун ду? Харжар суна сайн къоман мотт, со да, со хӀо къома а йина лелош болу мотт лело дуккха а атта бара. Суна ишколехь яьхна болчу оьрсийн, немцойн олий, юха университетехь яьхна болчу английский меттан, хьуьжарел яьлла болчу Ӏарбойн меттан дуккха а гӀоле сайн ненан мотт, нохчийн мотт хетта-кх суна. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду, дукха адама, соьца балха деана долуш долу адам ша дерг аьлча санна, оьрсийн маттахь дара, тӀаккха цхьа наггахь бен ца вогӀу хьан аша веза муха хуьлу, наггахь бен хьан эца таро йоцуш йолу, механа еза йолу хӀума муха хуьлу, иштта и санна нохчийн мотт беза хир бу, цуьнан цкъа а сий довр дац, и цкъа а мехалара а вер вац аьлла, цу хенахь хӀинцачул 15 шо, 16 шо, 20 шо хьалха цуьнан ойла йина, и нохчийн мотт, сайн гӀирс мотт схьаэцна, цу тӀехь со дохко а ца яьлла-кх, Дала мукъ лахь. АгӀонаш дукха хилла, дарбане хиш хилла, бовза нохчийн мотт хилла, лехамаш хилла, евзаш йоцу Нохчийчоь хилла, тептар хилла, дукха-дукха проекташ йина. Амма таханлерчу дийне хьаеанарг дуьххьара аса нохчийн зудчун де аьлла, товбеца баттахь йинера иза. Ша коьрте олий шапка, коьрте лехамаш аьлла. ХӀунда аьлча вай къоман долу хӀума леха а деш, берц буьттуш санна, лехьа а деш, иза охьа а дуьйш, кегийчарна, тӀехьаьжча тӀаьхьарна а бохуш, вай лелаш долу дера, делахь и цӀе ма хаза а ю-кх, ма тамехь а ю-кх аьлла, иштта лехамаш аьлла, айса цӀе тиллинера аса. Цу хенахьа и лехамаш аьлла, и программа йолийна ю, таханлерчу дийне схьаеана, хӀинца а шу чу даьхкича и лехамаш программа еш ю-кх со. Эсар беттан 5-гӀа де вайна ма-хаъара, кегийрхойн де а ду, хьехархойн де а ду, тӀаккха хӀо гӀалин де а ду, и кхоъ терахь цхьаьна а тоьхна, йоккха цхьаъ программа йийр ю-кх айса аьлла, оцу нийятца охьаеана ю-кх со. Нохчийн журналистикин шен мехала ю, шен агӀо ю. Вай журналистика кхидолчу къомах тера яц, ша оцу журналистиках дала а даьлла дӀадоьдуш долу гара санна, иштта цхьа шен ша башхалла йолуш ю вайнаг. Вай хӀунда ю, хӀунда аьлча цкъа делахь хьо журналист болх барал совнаха, Вай къоман вад ю ларъян езаш менталитет, алах цунах. Нахаца йолу юкъаметтиг ю, хӀунда аьлча нахаца вазар долуш ду хьан болх. Къамел деш лаьтташехь хадо йиш яц, цо дуьйцуш лаьтташехь юкъ лелха йиш яц, и сецо йиш яц, дукха хӀумаш ду цигахь бехкамаш, хӀунда аьлча хьуна дуьхьал Ӏаш къано хилчи, сан болх иштта бу бохуш хьо дийца волавелчи, хьайн хӀумалгаш дукха ма ду вай, нохчийн хӀумалгаш дукха ду вай. Ванах, хьо ван хьенан ву, хьуна гӀиллакх ца Ӏамина, теттина хьайн юьхь тӀехь мел дерг охьадаккха сахьт дац. Цундела оцу къаночуьнга шен агӀо а йолуш, хьайий, оцу операторий шу шинний, цаьшшинний мотт хила безаш бу. Оха лелош берг, масалан, цхьа пӀелг айбичий, оцу воккхачу стагана ца хаьа иза, цуьнан къамел дӀаязде бохург ду, ши пӀелг айбичий, подсъёмка шен мегар ду бохург ду, и воха ца ван. Сом ла а доьшуш, латта йиш йолуш ма е, амма и цхьа жима ша къамел деш лаьтташ шега ларам ца хилча, хьанна а вас хила мегаш хӀума ду-кх иза. Цундела адамца йолуш йолу юкъаметтиг чӀогӀа ларъян езаш ю, тӀаккха нахе хьо воьдуш, ларбан безаш бехкамаш дукха бу, нахера Ӏодика а йина, юхавогӀуш бехкамаш дукха бу, хьайн белхан дахарехь хьан нахаца дукха гергарлонаш хӀоттало-кх хьан. Вахана цхьа мероприяти хьо дӀакхачахьа, сих, сих, сих болх олийла, операторе олахь, хӀунда аьлча со нахе вистхуьлучу юкъана хьайн сурташ даха, со цаьрга могуш-паргӀат хатта ма дезий хьан, хьо тӀевуссург оьрсийн нах бац, казахаш бац, монголаш бац, хьо тӀевуссург нохчийн нах бу, цаьрга хьал де ца хаьттича, хьан болх дӀаболабойла йиш яц. Цундела оцу хьайн дӀавогӀуш волчу, хьайца вогӀуш волчу операторца хьуна и нохчийн хӀумалгаш дуй, ахь уьш Ӏамадой, хьалхе ахь кечвой, со цаьрга могуш-паргӀат хоттучу юкъана, лам баккха, зӀар яккха, вай керт яккха, я гӀала яккха, я бӀов яккха аьлла ахь аьлчи, цо шен болх бечу юкъана, ахь уьш кечбо хьайна къамел дан, синхрон яла. Шу шинне болх вуно сиха дӀа а боьрзу. И хьал лело дезаш ду журналистика агӀонехь. ТӀаккха нохчийн маттахь коьрта хӀун ду? И болх дӀакхехьа, шен къоман маттахь коьрта хӀун ду? Мотт-м ша берг хаа безаш бу. Амма шо шаре мел долу оцу нохчийн меттан хоийла дазлуш ду-кх вайна. Цу маттахь къамел деш волу журналист мехала хеташ ву, деши бӀаьрг санна. Цу маттахь язъян хуург мехала хеташ ву. ТӀаккха байт еша хуург-м хӀетахь хьала охьа а ву, кинчик еша хуург. ТӀаккха карарчу хенахь интернет агӀонехь го-кх вайна дукха гӀалаташ долуш язйо. Еша адам ца каруш, бӀарзделла хьийза цхьацца йолчу юкъана. ТӀаккха мах хьалабалар бен охьабовлуш бац, ницкъ ма кхоччу аса дехар до балха бахка лууш болчаьрга. Олу журналисташ хила лууш, журналисташ болчаьрга ницкъ ма кхоччу шайга еша алахь нохчийн маттахь керланаш йоьшуш, я цхьа программан дакъа лаца лууш, тӀаккха цхьацца мероприятешкахь дакъа лаца лууш шу хилахь, мотт шарлур бу. Мотт бийцаре багадоьрзур ду. Аша йийцаний ца йийцаш, ешаний ца еш, шуна цхьа а хӀума хуур дац. Шуна тхо накъостий ду кхузахь мел долу. Кхузахь тхо ца хилахь, миччахь хилахь а, тхо накъостий ду шуна. ХӀунда аьлча оха а цхьаьнгара хьаэцна ма дай, иштта тхо а ду и цхьаьнгара дӀакховдо дезаш. Ша-шен хӀуманна сий ца дичи, хӀуманна сий ца хуьлу шуна. Шайн метта сий де, шайн белхан агӀонаш ларъе, Дала аьтто бойла шуна. Дуьххьара болх бан йолаеллачу хенахь дуьйна цхьа Грозный телерадиокомпани нохчийн маттахь программаш арахоьцуш ю. Цу хенахь хӀинца санна телевидени хьалха лаьтта Ӏалашо цхьаъ ю: нохчийн мотт бийцар, Ӏалашбар.